School adak than ne than thene, lo than bang vangne vangvedet, halahai atum akhobor ave. Lapen school a-campus along, lo kethan a-campus along, kopilo kedo nangji, school along lang kejun alang mesen do nangji, osomar bihek chihek atum aphan barpi barso athai do nangji, latum aphan mid day meal an ketunpi aphan hem mesen do nangji, lahai hui ilitum school along pini theklongle. Mo het jong itum nangji atum nangthan dun ke. Kejun alang dak do, pu tong nangtum kamatha ma. Hala angsong tarkok lake arjan kelang aphan, kejun alang atengki kali kejeng than dun. Ahok vek lang lo kedi lake. School along a-norms masi dolo. LP school noi, ME school noi, haladak ke good drinking quality water do nangpo, osomar bihek chihek atum aphan kapajun longji aphan. Mesen ahormu osomar aphan kapacholongji aphan. Athema osomar ahutsi aphu tarlok ta developji. Aphu tarlok kechanji. Halabangso ahut itum mesen mesen pacholong nangji, pajun long nangji puke hala education department atum ke bang pudak lo. Sita itum dak kachari pon kechokche atum apot, keklem kedam kechokche apot, pini ladak Artubong along a-school det de. Nelitum West Karbi Anglong, atum mehet jon Chinthong, Umrasi LP school hadak nelitum thekdam longlo, ting epak ta angsong ave. Lapen haladak lo kacharli osomar atum kangni athai ave. Lapen hadak master damdam damdede lasonsi itum nangthan. Tangte konatlo education itum lo kethekji aphan kachingthurji, konatlo itum a-future ke. Ilitum osomar kosonsi lason lo kethekpo. Lasi government atum non chokchelo pu abangke alanglitum chikubir nangpo. Lapen alanglitum pulo Karbi Anglong arat atum aphan labangso National Party jongsi hailo pulo tangte Autonomous State ke kevanlo pusi pulo. Autonomous State kevanlo, BJP jongsi power vanglo pulo tangte. Tangte BJP atum power pini kangni ningkan 15 keplengpo. Tuliram Ronghang CM kangni loksi ningkan 12 kepleng tanglo. Tangte Autonomous State ilitum along nanglelo ma? Nanglele kedi, nanglele. Athema BJP a-party lake Hemprek kehang a-party phurkimo along ave. National Party atum Hemprek kevan aphurkimo itum theklongle. Sita Meghalaya state nangtum phurkimo langdamoi, hala Meghalaya state kapavan lake All Party Hills Leader Conference atumsi kevan. Komatlo regional political party lake APHLC. Itum aphan nangchongthuilo. Hemprek kehangji pulo tangte ingtangkri a-government nangji pu itum aphan nangchongthuilo. Triple engine nangji pu. Engine hum thom a-government nangji pu. Dak Diphu ta ihum, ha Guwahati ta ihum, ha Delhi ta ihum. Engine hum thom pachejengsi itum Hemprek longji pu itum aphan nangpachubai. Ilitum ahok tinun koklo kedi. Sita National Party atum ke triple engine thekthera, engine lo hum kep le van ta latum ke Autonomous State kevan thekthelo. Sita APHLC lake single engine, single engine pensi APHLC Meghalaya state vanlo, non Karbi Anglong tame, ilitum asar J I Kathar nangkejapon, single engine pensi ilitum Autonomous State kevanvek pusi rat aphan itum pachinilo. Lapen long ta longvekji, lapen rat atum nangthurdun, nangbardunlo pulo tangte, lake jok ta itum aphan nangthang un-elo. Lalo. Lapen ilitum aphan nangkachubai, labangso a-BJP atum nilo, Sixth Schedule, Sixth Schedule lake ilitum chinilo, inglong aso atum aphan keraiji aphan. Inglong aso atum aphan konat natlo nangkeraiji, longle phelang number one. Lapen ilitum a-customary law, lapen ilitum a-political rights. Sixth Schedule along pulo, longle phelang amen ke lake tribal atum pen non-tribal ke transfer un-e. Kalanglo kedi, lake itum aphan Sixth Schedule si nangrailo. Lason thakthaksi council along election kethurdunji, vote kejokdun nangji, lake tribal atumsi joklong chotji, non-tribal atum thur ta longle, jok ta longle. Ilitum aphan political rights ajakong lo kedi. Lapen Sixth Schedule itum kelongdun ke, itum methang Karbi tangte la ilitum aron, Karbi lake khei barim, lason thakthaksi inglong arat an ke lake khei barim pu ajoksi ilitum Sixth Schedule longdunlo. Labangso khei barim atum amethang adhorom do, amethang anim do, amethang karkli kephejo aron do, lapen amethang alam aki do, amethang apindeng sumpot do, laso kapangtangji aphan Sixth Schedule pensi itum aphan jakong nangpilo. Sita, pini labangso ajakong, Tuliram Ronghang mate BJP atum kachari, labangso ajakong ke pini phanghodaklo. Kaphanghodak konatlo, Sixth Schedule ateng pen, angdengpi kethom along, angdengso isi, paragraph 3 sub paragraph 1 ateng pen, Karbi atum, Garo atum, Tiwa atum, inglong aso arat an longle patta kelongji ajakong do. Aron semar nangpo pulo. Aron cheselam oi pu, itum aphan nangpek-etlo. Sita pini arni, council kachari atum kethektheder ajok, keluvok ajok, ningkan 70 ta longle apatta kachesemarji ajakong pini arni anta itum klemkledetlo. Non ke longle apatta tribal atum aphan kasemar kiji kali. Pini arni longle patta Bihari aphan, Bongali aphan, Marwari aphan, Tuliram Ronghang atum, halatum si longle apatta kepekthu. Longle apatta keronthu. Kalima kalang di. Lasi nelitum APHLC atum pudunlo, purthimi akemang, lake Bongo Sena atum akemang pusi itum pukoklo. Chedon ma chedonde? Nangtum chedon ma chedonde? Chedonlo ke di. Athema amen ke-en ke purthimi akemang. Alongle apatta kelong ke Bihari, alongle apatta kelong ke Bongali, alongle apatta kelong ke Marwari atum. A-Karbi atum kelongdunde ke di. Kelongdun abang do ma ilitum dak along? Do ma ave? Ave ma? Nelitum longdun ma longde patta he? Longle patta longde bo? Ma longdun? Nangthakdun ai here ma pima. Longle di. Longle. Ako longle patta le ilitum aphan nangpi pusita ilitum matha meme. Bisar along, komatne Terang ahem aphan longle apatta pilo. Halabangso longle nang survey lo ma? Halabangso longle nang measurement dolo ma? Nangpunlo ma? Achiri nangpunlo ma? Halabangso alongle map along thapdunlo ma? Hala sonthom ahormu avepinsi ilitum patta jongjong si itum nangron ada. Lasi APHLC jongsi power vanglo pulo tangte longle aron ta ilitum asar J I Kathar pen semarpo lapen adon tin a-tribal atum tame purthimi akemang kali, ramhok apatta si nelitum rat aphan ronji. Joi kade, ramhok apatta si nelitum ronji. Lasi purthimi akemang, Bongo Sena akemang, lake nangtum ning chibinon. Athema itum longle patta long-un-e. Lalo. Lapen ilitum non Karbi Anglong along ilitum aphan non